nqai ntxiv na kws tuaj ntawm Thaib teb tuaj hab. Has tas, nov has tas tug Vaajtswv phau Bible tseem kom kws tua cov tub hlub fij rua nwg hab no, lug nuav puas tseeb no na. Tug phooj ywg no tas tug Vaajtswv huv phau Bible tseem kom tua cov tub hlub fij rua nwg hab no, qhov nuav puas tseeb no na? Nuav tuaj ntawm kws kwv tij Moob nyob Thaib teb sau tuaj. Kuv twb tham ntev lawm, xyoo sab sij hawm ze tshuav lug ces kuv cia li tham lawm, kuv tsis khooj Bible los hais rau nej lawm. Koj tham tau na, tej laus teej, tham laus teej. Txoj kev ntseeg no na, nyob rau txoj kev ntseeg no, dab Yixalayees no mas nws yog ib tug dab noj neeg mas lawv yuav tsum tau tua neeg rau nws. Ces yog li ntawd no mas tus tub hlob na, yog tus tub hlob mas yuav tsum coj mus tua, ua coj mus tua rau nws. Ces nyob nej nyeem dhau phau Bible hais txog Anplahas, nej cov txwj pheej piav rau nej tias Anplahas mas hlub Vajtswv tshaj plaws, nws xam maj muab nws tib leeg tub coj mus tua rau Vajtswv ntag. Tab sis mas thaum yuav tua kiag mas Vajtswv tias Vajtswv sim nws siab xwb, Vajtswv muab kom muab tus hluas yaj uas no khuam hmab ntawd coj los mus tua rau Vajtswv lawm, ces tsis tua no. Tab sis no qhov ntawd yog qhov uas lawv muaj ib co neeg tsis xav muab lawv cov tub coj los tua rau lawv tus tiam lawv tus dab lawm ces lawv phim lawv txias dab ces lawv ua kom tsis txhob muaj li ntawd lawm os. Tab sis nej mus nyeem ntawm qhov Khiav Dim Khiav Los Mauxes lawv khiav tawm nram Iziv ntawd los mus, qhov pas tas kuv nyeem rau nej hais tias tus dab Vajtswv no muab cov Iziv cov tub hlob tua pov tseg tag nrho na ces nws tua lawv cov tub hlob pov tseg tag nrho rau qhov tias lawv cov tub hlob no lwm haiv neeg cov ces nws tua pov tseg xwb, tab sis nws cov na yog nws haiv neeg Yixalayees cov na, ces nej muaj kev cai hais tias txhua tus neeg uas nej cov me nyuam tias cov tub hlob thiab cov tsiaj uas yog tus txiv na, thawj thawj tus me nyuam na, nyob li koj muaj tus maum twm yug thawj thawj tus me nyuam yog tus txiv los yog koj muaj tus muam nyuj thawj tus yog tus txiv no los mas, ces nej yog tias yuav tsum tau muab tua rau nws, muab fij rau nws, tua rau nws tib si li. Ces tom qab no lawv thiaj mam tsim txoj kev cai hais tias ua cov me nyuam tub uas yog me nyuam tub yog neeg lawm no ces koj yuav tsum muab tsiaj mus theej no tuaj lawm thiab no na. Tiam sis mas koj mus nyeem lawv cov keeb kwm, nej tsis txhob yog nyeem phau Bible xwb, koj mus nyeem txog lawv cov keeb kwm me ntsis mas npam paub tias txij thaum xyoo 700 tawm ua ntej Yexus ntawd los mas lawv sawv ob tug huab tais los mas lawv mam los muab lawv cov kev cai dab qhuas muab neeg tua txi dab no txiav tawm pov tseg na. Lawv mam tsis pub lawv haiv neeg lawv muab neeg tua txi dab ntxiv lawm, txi lawv tus dab ntxiv lawm na. Ces yog no ces thaum no ces txhais tau tias cov neeg los mus sau lawv cov ntawv no coj los ua hais rau neeg tias mam tig los mus sau tias lawv Vajtswv mam tsis kom yuav tsum muab tsiaj los tua theej lawm xwb no na. Zoo niaj hnub no peb Hmoob ua ntej peb Hmoob twb pheej ua muab tsiaj los mus ua tua ua neeb na, ces hnub nej seev cov neeb tshiab ntawm no ces tias tsis ua li lawm, cia li muab paj los hlawv, muab paj los tso rau ntawd, muab tswm ciab los hlawv lawm xwb no na. Kom nej to taub li ntawd. Yog nej kawm phau Bible no thiab lawv haiv neeg no cov kev ntseeg mas nej tsum to taub kom dav no, txhob mloog txhob hais xwb, nej thiaj to taub tias nws muaj li ntawd tiag tiag. Nyob rau phau Bible ces yeej tseem hais txog qhov tias yuav tsum tus Vajtswv no txhob txwm tsim cov kev cai phem li ntawd los rau lawv muab lawv cov tub tua hlawv rau nws ntag no hos. Nws muaj mas nws muaj li ntawd na, tab sis tom qab no muab hloov lawm. Qhov tshaj hais rau nej hais tias Yexus yog los tuag theej neeg uas no txoj kev txhaum kev ploj kev tuag, Vajtswv muab Vajtswv tib leeg tub los tua mas lawv phim qhov ntawd los na. Lawv phim mas phim hais rau qhov no mas nws hais rau cov neeg lub hauv paus mas yog dag cov ntsuj os, tas yog tsis tau cov ntsuj muab mas lawv dag ntiaj teb na. Lawv phim hais tias yog Yexus los tuag theej ntawd ces Vajtswv tub los tua rau lawv noj tua rau theej ntawd lawm ces lawv tsis tau tua rau cov tub lawm. Lawv tsis tau tua tsiaj tsis tau tua rau cov tub lawm. Ces kom yuav qhov ntawd no tab sis mas lawv cov ntsuj tsis npai qhov no ne, ces lawv mam muab coj dag ntiaj teb tias Vajtswv tso Vajtswv tus tub los tuag theej ntiaj teb neeg lub txhoj tab sis nav dua li. Ces no ua li kuv hais rau lawv, nej nyeem phau Bible mas yeej tsis muaj qhov hais rau hauv tias nej muab nej cov tub rau tua ua kuv hmo tso tag kis kuv muab kuv tus los tua ua nej tshais, tsis muaj li na. Tus dab Vajtswv Yexus no noj me noj neeg thiab tua neeg rau hauv, nej mus nyeem hauv nws muaj, tiam sis cov tshuaj yeej npog heev.